Okay, Freunde. Ich bin so grad da davor gekommen, gell? Aber dafür sind wir wieder draußen. Und er sagt mir, ich muss immer noch flüchten. Scheiße, gell? Na gut, was denn sonst? Was soll denn das sein? Sag einmal. Das war aber kein Alien mehr, schau. Das, mein ich, war der Bigfoot. Ich hab den legendären Bigfoot erschossen. Oh, meine Lebensenergie. Die schaut ziemlich schlecht aus, gell? Grad noch 61 Punkte. Ja, noch einer. Moment. Der Bruder von Bigfoot. Allerdings ebenfalls tot, gell? Ein trauriges Bigfoot-Schicksal. Pass auf, gleich mal den da. Ja, um Gottes Willen. Wo ist der Flammenwerfer? Hab Ostereier. Pass auf. Weg damit. Nein, da kommt er. Alter. Ich hab den Schlawiner erwischt. Der wollt mir seinen Rüssel in die Schnauze stecken. Ja, Scheiße. Jetzt hab ich grad noch 46, gell? Das muss ich wieder besiegen. Und es gibt Nachschlag. Aber von wo? Wo sagt er? Ja, wo sind die? Kein Schwein da. Wo sind sie? Aber es pfeift noch. Es pfeift um sein Leben. Was sagt er? Was? Dramatik pur. Gottes Willen. So mal. Unnötige Dramatik, schön. Kann ich los. Ja, pass mal auf, wie schaut denn da aus? Oh, schau, das ist eine Schlucht. Jetzt muss ich wahrscheinlich da um, ja? Also das, oh Gott. Schau mal das an. Das Land der Raketenwürmer, oder wie? Ein Horrorklassiker. So, wir sind überall. Wo bin ich grad? Da ist auch noch. Nein! Du Vieh! Ja, du Lummel. Wo sind wir denn da, ha? Ja gut, ich hab's auch noch geschafft. Allerdings grad noch mit 39 Lebenspunkten. Ja, das ist eigentlich mal ein Medikit fällig, gell? Das ist überfällig. Oh, da vorne, schön. Ein Medikit, was haben wir noch alles? Nehmen wir die da. Mein Radar pfeift wie wahnsinnig, gell? Bin ich blöd, ha? Oh gut, bissel Kleinholz. Nein, oh Gott, da hab ich mich verätzt. Ich möcht doch grad da hin. Weg das. Volle Lebensenergie und ein Westen. Sehr gut. Ja, Gott sei Dank, es hat aufgehört. Er hat zu mir gesagt, ich muss flüchten, gell? Ich tu die ganze Zeit. Wer? Wo? Aliens, kommt außer. A paar Kugeln hab ich noch. Ja, was is denn da los? Ja, schau, da blinkt was. SOS, hä? Ich kannt ja. Kannt ich da oben, hä? Schon, gell? Aber ich merk schon, gell? Es is zu ruhig. Die Sache stinkt. Was do Hirn? Diese blöden Würmer, gell? So, und das, ja? Ein Lagerfeuer. Vielleicht waren noch ein paar Pfadfinder unterwegs, hä? Das kann ja sein. Und da krieg ich, oh, schön. Ammo, sehr gut. Und noch mehr Muni. Und Munition, wer hätt's gedacht, gell? Hey, schau das an. Ein Unimog. Der, mir sagen, das is ein bissel verunglückt, hä? Da war mal wieder so ein Sonntagsfahrer am Werk. Aber, wenn ich mich recht erinnere, dann muss ich irgendwo da rauf. So, mir kennen die Feinde, hä? Da sind sie. Ja, warte mal. Da nehmen wir erstmal die da. Nicht, dass ich alles verhorz, gell? Da sind sie. Komm her, du. Du Hund, du. Scheiße. Meine schöne Westen. Und wieder mal was. Alter, mir sagen, ich sollt die speichern, gell? Es könnte eventuell schlecht ausgehen. Wo sind die Würmer? Was? Nein, oh Gott. Meine ganze Weste ist schon fast fort. Scheißdreck. Jetzt kommen sie ja noch. Diese Rennviecher. Wo ist er? Scheißdreck. Das Mann wird hart, hä? Der Limoner. Nimm ich, nimm den da. Jetzt tun wir ein bissel horzen. Horzen ohne Warzen. Was sagt er? Nein! Na gut. Jetzt hat mer's hingehaut. Okay. Andere Taktik. Ja, pass auf. Die kommen alle von vorne, gell? Da sind sie schon. Die Kavallerie. Wo, das is ja? Mein ich nicht. Da kommen noch welche von rechts, mein ich. Da sind sie. Schnell wie der Wind. Aber genauso tot, gell? Aber ich hab immer noch meine Energie, gell? Sehr gut. Scheiße. Es gibt Nachschlag, Freunde. Gut. Der Nachschlag hat sich totgelaufen. Ja, pass auf, jetzt muss ich schnell sei. Da kommen gleich wieder die Würmer. Diese blöden Viecher. Vorsicht, andere Richtung. Ja, Freunde, da macht es ein echter Marine. Ein echter bayerischer Marine. Ja gut, ich hab immer noch volle Energie. Das schaut erst einmal gut aus. Pass auf, wir horzen wieder. Wo kommen die? Das Problem is, sie können von alle Seiten kommen. Alter. Alter, lauf! Sie kommen. Aber von wo? Dort sind sie. Ja, blöde Aliens. Pass auf, könnt mich gern um. Wo sagt er? Da sind sie. Alter. Vorsicht, Aliens von oben. Der ist da gesprungen. Pass auf, ich tu mich verbrunzen. Bevor sie mich endgültig erledigen. Nein, oh Gott. Ja, warte mal. Das mein ich immer schöner, gell? Ja, pass auf, die kommen von da, alle. Ja, geh weiter. Ja und? Hey Freunde, der hat mich nicht bescheißen, gell? Davor waren so ein paar mehrer. Ja und, wo sind die? Jetzt warten sie grad da zwei, gell? Da war der dritte. Hey, schau mal wieder. Die Säcke, sie wollten sich anschleichen. Einer schleicht noch. Ja gut, scheiß drauf. Vielleicht vergeht ihm der Hunger, gell? Okay, weggebrustelt. Er pfeift immer noch. Hör mal auf, du Pfeife. So mal. Der Rotzbengel. Moment. Kurz mal speichern, gell? Jetzt bin ich bald in die Alpen, gell, wenn's weitergeht. Vorsicht, auf der Hut sei. Sehr schön. Ihr Schleimscheißer. Die wollten mich überkriechen statt überrennen. Ja und, wo geht denn das jetzt? Bin ich noch nicht draußen, gell? Vorsicht, Nachschlag. Oh, ein großer Haufen. Aber ich hab Napalm für alle, gell? Kein Problem. Hey, ja, da schön. Einsame Krieger. Das Blöde is, es gibt kein Medikit, gell? Wobei, ich brauch keins. Eigentlich grad am besten. Was? Oh, so durchgehaut, ha? Wo is er, ha? Es pfeift hier. Alter. Noch drei, ha? Viere. Gottes Willen. Wo sind die? Da unten sind se schon. Ja, wart einmal. Jetzt bin ich da mal runtergeballert. Mit dem Granatenwerfer. Geht das? Das war ein Schuss aufs Hirn. Jetzt hab ich bald das Problem, dass mir das Napalm ausgeht, gell? Dann ist Schluss mit lustig. Okay, weiter geht's. Und der Weg geht weiter. Bis hin zum Mars. Ja, da nimmer, gesagt das. Ja, so mal. Jetzt werden se aber gschert, ha? Die Säcke, die. Mehr auf der Hut sei. Ja, da pfeift's noch. Wo sind die? Ja gut, das war's. Ja, schau, dieser. Ja, da noch Hamperer. Hallo, Hamperer. Ach so. Ich hab dich schon gerochen. Pass auf. Und Primate. Weg damit. Hey, sag mal, was blinkt denn da? Hey, schau, dieser. Scheißdreck. Vorsicht! Raketenwürmer im Anmarsch. Ich lauf mal zu, gell? Ja, Alter, jetzt kommt los. Ja, scheiße, ich bin schwer angeschlagen, schee. Lebenspunkte 21, aber ich leb noch. Ich schaff's, schee, ich schaff's. Und bin herum. Major? I'll drive. I have the artifact, General. Excellent work, Dunya. Ivan will be waiting when you arrive at Pod 5. He will handle it from there. As you say, sir. Sir? Yes, Major? Zeta site, it was just as you suspected. It's not purely pilot technology. Someone or something has been there before us. I'll expect a full report tomorrow. No details are to be left out. Yes, sir, General. Damn, I hate pulling lift duty. You and me both. Hey, you mind if I take a smoke? You can do whatever you want, Jerry. Just make sure you do it where I can smell it. Yeah, yeah, all right. I'll be back in a minute. Hey, Jerry? Yeah? Be careful. Those things will kill you. Yeah. What the? Perhaps it was just the room they were afraid of. Do you hear what you're saying? They aren't afraid of anything. No, not normally. Dunya, we're showing a breach at the water walk. Aliens have entered Pod 5. There's no response from the guards there, sir. Sir, you don't think this has anything to do with the artifact? I don't know yet, but I want you to go to storage C and get the artifact. It must be moved off Pod 5 and secured. Is Dmitri there? Dmitri, I want you to meet Chekov at the water walk on the double. Dunya, contact me the moment you have the artifact. Yes, sir, General. Another time, then. Another time, love.